Hai guys, jadi aku pengen ke home sale squishy, so ini udah nyampe. Oke guys, jadi ini kita udah sampai, kita tinggal buka aja. Oke deh, jadi tadi aku udah buka. Kita tutup dulu. Kak, apa benar ini home sale? Iya kak, silahkan dipilih squishy-squishy-nya. Oh iya, shopping bag-nya di mana ya? Oh iya kak, maaf, aku nggak menyediakan shopping bag, tapi ada di sana. Jadi pakai troli ya? Iya. Ya udah kak, ini saya titip debit dulu ya. Oke. Ayo kita berbelanja. Teteng. Ini squishy-nya boleh di squeeze kan? Boleh kak, tapi jangan diremes-remes banget. Oke deh. Nih mau deh, karena slow banget. Ini. Sorry guys, ketawa. Karena tadi kayak ada bunyi psh. Jadi oke deh. Banyak ketawa. Ini hard banget, nggak mau lah. Ini soft banget, mau deh. Enggak. Mbaknya bercanda guys. Ini bayi universal. Tadi katanya nggak mau. Mau juga. Itu yang ini mbak. Oh. Oke kak, silahkan lagi dipilih. Mau. Kita geser. Wow, ini jatuh. Kata mbaknya nyoblak guys. Ini mau nggak ya? Nggak ah. Aku yang lain. Ini mau deh. Kan itu masih bagus. Ini super slow mau. Oke, maaf ke skip. Kak, ini kok udah potel begini masih dijual kak? Iya, gitu, gak di diskon. Diskon dari berapa? Diskon, jadi 10.000 aja. Oke deh. Mau cake cream. Itu yang license kak. Oke deh. Mbaknya kayak nguap gitu. Ngantuk mbaknya. Aduh lengket. Apaan sih ini di bawah? Oh ada double titnya. Jadi kayak bisa buat itu. Oke, next kita ke sini, kita seret. Oh my god, ini super slow. Mau tuyung. Mbaknya kenapa sih ketawa terus? Ini enggak ah, udah cracks. Ini panda hekan mau. Enggak Maaf mau. kak, kalau itu nggak boleh diskon. Oh mbak nggak beri squeeze mbak. Iya, karena itu udah defect banget. Oke deh mbak, yang penting saya nggak jadi beli ini mbak. Mau panda. Terus mau juga. Itu tikus. Tikus apa tiger ini mbak? Tiger mbak, saya bohongin juga. Baik. Itu bread long bread. Ayo kak, silahkan cepetan ya kak, soalnya mau tutup gitu. Oke deh, tunggu sebentar ya, ada saya mau borong. Slow aja mbak. Tadi kata mbak suruh buru-buru. Dan nih kak, saya udah buru-buru. Aduh, iya aduh. Susah gitu. Tolong totalin ya. Iya, oke. Lagi pengen ditotalin. Mbak, kalau kan karena saya nungguin, saya boleh pencet-pencet dulu ya mbak? Boleh, silahkan. Ini yang tadi aku pengen beli tapi nggak jadi karena ini hard. Ini udah di fake. Coba. Oh iya kak, maaf karena ini kayak nggak muat gitu, jadi
Traynya boleh dibawa sampai parkiran saja. Oke. Silakan diambil, Kak. Saya tadi bayar pakai debit ya. Oke, jadi aku mau itu dulu ya. Iya. Aduh, berat sekali. Silakan, Kak. Oh iya, Kak, minta pinnya ya. Oke Kak, tunggu sebentar Kak. Saya masukin debit saya dulu. Silakan. Sudah. Oke, Dek. Oh iya, Kak, kalau lebih dari 2.500.000 dapat ekstra, ini ekstranya. Oh, ekstranya dapat berapa? Dapat satu saja, Kak. Aku pilih ini aja ya. Oke. Ini masukin, cemplungin. Oke Kak, aku pulang dulu ya Kak. Oke, selamat datang lagi di homesellsquishycafe.id. Oke, ayo kita pulang. Jadi aku lagi nungguin taksi. Oke Kak, ini saya tutup ya. Iya. Oke guys, jangan lupa di subscribe di tombol ini dan jangan lupa di like di sini dan komen di bawah. Aku harus bikin video apa lagi? Nanti bakal ada di deskripsi di bawahnya ya, di sini. Oke, aku kayak collab bareng Ayu Lestari ya. Jangan lupa di subscribe juga Linknya ada di situ. di sini. So yaps. Dan jangan lupa nanti tonton lagi ya video yang lainnya. Nanti kalau subscriber aku sudah sampai, kalau udah 100 subscriber, aku bakal bikin giveaway besar-besaran buat ngerayain subscriber ini. So yeah, see you next time. Bye bye. Oh ya, nanti ongkirnya ditanggung sendiri ya. Jadi aku bakal ngirim squishy-squishy-nya aja dan slime-nya. Makanya jangan lupa di subscribe dulu, oke? Bye. Oh ya, sekali lagi jangan lupa di subscribe Ayu Lestari ada di sini. Nanti aku juga bakalan collab bareng Melinanda lagi. So ya, bye. Oh ya, besok aku juga bakal review vlog di mall. Jadi jangan lupa ditonton ya besok. Kayak sekitar jam 11-an. Jadi Karena besok Sabtu, guys. iya, karena Sabtu tuh kayak hari libur. Tapi aku nungguin Ayu Lestarinya pulang dulu dari sekolah. So ya, guys, bye. See you next video. See you next time. Bye.